Doğanın en havalı sırlarını keşfetmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım. Kaliforniya'daki Ölüm Vadisi'nde kayalar kendi kendine hareket ediyor. Rüzgar mı, bilim mi, yoksa sihir mi? Bu gizem hala çözülemedi. Doğanın en uzun köprüleri, Güneydoğu Asya'da parlayan deniz ışıkları gökkuşağı gibi ışıldayan yollar oluşturuyor. Gerçekten büyüleyici. Hawaii'deki volkanlar başka bir harikaya ev sahipliği yapıyor. Lavların içinde yıldızlar gibi parlayan fosforlu taşlar. Doğanın Hawaii fişek gösterisi gibi değil mi? Kanlı Ay'ı hiç duydunuz mu? Bu ürkütücü kırmızı ay, sayısız efsaneye ilham kaynağı olmuştur. Ama aslında sadece atmosferdeki değişikliklerden kaynaklanıyor. Yine de çok etkileyici. Ve son olarak Pasifik Okyanusu'nda her yıl sualtı çiçekleri açar ve dalgaları rengarenk bir şölene dönüştürür. Daha fazla harikayı kaçırmayın. Hemen abone olun.